2014-мӗш ҫулта Сочире иртекен Олимп вӑййисен ҫулӑмӗ Чӑваш Ене ҫитиччен 3 уйӑх юлчӗ. Унччен ку енӗпе ӗҫлекен республикӑри йӗркелӳ комитечӗн факел йӑтакансен ячӗсене палӑртмалла. Олимп ҫулӑмӗ Мускавран октябрӗн 7-мӗшӗнчен ҫӗршыв тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухать. Унпа Раҫҫейре пурӑнакан 130 миллион ҫын мӑнаҫланма пултарӗ. Ҫулӑмпа 65 пин ытла ҫухрӑм тухмалла. Вӑл автомашинӑпа та, пуйӑспа та, самолетпа та, юланутпа та ҫухрӑмсене кӗскетӗ. Олимп вӑййисен историне илес пулсан хальччен ҫакнашкал вӑрӑм эстафета пулман. Сочире иртекен хӗллехи Олимп ҫулӑмӗ 2900 ял-хулара ялкӑшӗ. Ӑна 14 000 ҫын йӑтса чупӗ. Олимп ҫулӑмӗ Чӑваш Ене кӑҫал декабрь вӗҫӗнче ҫитет. Ӑна чукун ҫул вокзалӗнче кӗтсе илӗҫ. Шупашкар урамӗсем тӑрӑх ҫулӑмпа 160 ҫын чупӗ. Вӗсен хушшинче тренерсем, спортсменсем, культурӑпа искусство ҫыннисем, врачсем, хӑйсене ӗҫре кӑтартнӑ ҫынсем. Шупашкар урамӗсем тӑрӑх эп каларӑм ӗнтӗ, 30 километр пирӗн дистанци хатӗрленӗ. Кашни факел йӑтакан вӑл 200 метра яхӑн чупать. Чӑваш Енре ҫулӑма кам йӑтса чупасси пирки калас пулсан, хальлӗхе 32 ҫын хушамачӗ ҫеҫ паллӑ. Тата 128-шне палӑртмалла. Паянхи ларура ҫав чыса тивӗҫҫисене тепӗр уйӑхран палӑртма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.